IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, come in. Nakalarto ba rin iti Bureau of Fire Protection kundi at PDRMC aga po ti may pagorok nga mountain fire nga napasamag iti Laing Rabi iti mismo nga kamambantayan nga paset iti ili ti Novera kasamatin iti Dingras na convene iti meeting babayan kini Governor Marcos Manotok para palang iti panagsasakana no kasunod ang depende ito yung nakita nga mountain fire iti Laing Rabi ura iti ayan mi Idol Bernard iti Rabi ket ada nakita mi met dati aslang apo kung kunami digin hamin pahorop ako pa sugayan di jay nga babente pa nag-post ni Governor Manotok iti convene meeting at iti uniform personnel iti Philippine Army iti BFP kastameten iti kamkaming iti PNP Idol Bernard na pagsaritaan no kasunod ang i-contain datong hanga gramram kan hanga masideg kada iti residente iti probinsya iti Ilocos Norte particular iti Iliti Novera kan kastameten iti Dingras Ilocos Norte iti agdama ket imapela ti gobernador kada kitay papan iti Bambantay naliklikan iti agpuor tabuga sekret naliklikan iti panagkayamkam na tabuga iti panakagaal dagitay mulmula iti training program iti probinsya kada iti mountainous ang area iti probinsya ti Ilocos Norte. So iti agdama Idol Bernard mabalin adun iti update na no kasano iti sitwasyon iti Bambantay kay di lang kalmang kita medyo hampir grabe datoy namantay tata nga grass fire forest fire iti Bambantay nga paset ti Dingras kastameten ti Ili iti Nueva Era. Damag pelang manibula mismo ka Bambantayan ti probinsya. Idol Dennis Gabriel Alitio, Tatak, RMN.